Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav los coj peb mus saib ib xub daiv xais phan xis no na. Xub no xub tso diaub, xub no yog xub kawg nkaus na. Hnub no kuv yuav muab khawb seb ho tau npaum cas, thaij tso rau peb sawv daws tau saib na, rau tau cov phooj ywg uas nej caum saib kuv na. Hais tias xub no loj li cas no na. Hnub no peb mus saib kiag sab hauv saib loj li cas. Sawv daws sib sib caum saib seb ho tau npaum cas na cov phooj ywg na. Kuj loj kawg li lawm. Kuv thaij li no tso rau peb sawv daws tau saib no no, es coj peb sawv daws mus saib hais tias seb khawb kiag rau sab hauv seb yuav tau npaum cas no na. Hnub no ces coj peb sawv daws mus saib ua ke seb ho loj li cas, ho ntau li cas na. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນເດີ ມື້ນີ້ເອົາຕໍ່ ເອົາຫາງຕໍ່ ນີ້ເດີ ທີ່ປຸຍນີ້ ນີ້ ຫຼາຍເທົ່າໃດວະ ເດີ ຫາງຫູມັນນັບເປັນນີ້ເດີ ເຂົ້າຫູເດີ ກໍເລີ່ມໃກ້ຊິໝົດລະ ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດແລ້ວເດ້. ໄດ້ໂຕແມ່ຫັ້ນເກືອບໄດ້ເປັນຄູ່ລະນີ້. ນີ້ຄືບານນີ້ເດ້. ເອົາຕໍ່ສຸດເດີ ເອົາຕໍ່ນະ. ຫາງນີ້ໃຫຍ່ສຸດເລີຍເດ້. ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ເປັນໂຕສຸດທ້າຍເນາະ ເປັນໂຕຫາງສຸດທ້າຍເລີຍເນາະ ລ້ຽງດ່ຽວ. ມັນກໍເລື່ອງໃຫຍ່ ມັນກໍໃຫຍ່ເຕັມທີ່ລະ ແຕ່ວ່າເບິດນັ້ນເລີຍ ຊິພາໄປເບິ່ງຂ້າງໃນຫັ້ນ ວ່າມັນງາມສ່ຳໃດ ຫຼືວ່າເຮີ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເດີ. ຂ້າງນອກຫັ້ນຖືວ່າງາມລະ ແຕ່ຂ້າງໃນຍັງບໍ່ຮູ້ເດີ. ກຳລັງຕາ ເຂົາເກັບສ່ວນຕົວເດີ. ນີ້ຊະ ຂອງເກັບເກົ່າ ເກາະຫາງເລີຍເດີ. ໄປເບິ່ງຂ້າງໃນວ່າມັນງາມຫຼືເຮີ ຍັງບໍ່ຮູ້ເດີ. ກໍທຳມະດາຢູ່ນີ້ ກໍພໍຊິໄດ້ແລ້ວນີ້. ທາງໄມ້ນີ້ຫຼາຍກໍຫຼາຍຢູ່ ທາງໄມ້ນີ້ຫຼາຍເອົາແທ້ວ່າເດ້. ດຽວຍາກນິດໜຶ່ງເດີ ທາງໄມ້ຫຼາຍຢູ່ນີ້. ເປັນໃຫຍ່ກວ່າພາເຂົາເດ້ນີ້ ມັນກໍບໍ່ໃຫຍ່ຫຼາຍປານໃດ. ດຽວເອົາເຫາະຫັ້ນໄດ້ຈັ່ງຄ່ອຍຖ່າຍເບິ່ງເດີ. ເອົາໝົດແລ້ວເດີນີ້ ໝົດແລ້ວ ໄດ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ດຽວນີ້ໂຕຟາດເທິງເດີ ກໍຍັງງາມຢູ່. ດຽວກໍມາດີລະ ແຕ່ວ່າມັນຫາບໍ່ລວດປານໃດເດີ. ອັນນີ້ໂຕ ກໍຍັງງາມຢູ່ເດີ. ດຽວກໍໄດ້ລະ ລະດັບນີ້ມັນໂອເຄລະ ຕີບໍ່ໄດ້ແລ້ວເດີ ລະດັບນີ້. ປີໜ້າລົງໃໝ່ ລ້ຽງໃໝ່ ຄົນເກົ່ານີ້ຮູ້ວ່າໂອເຄລະ ອັນນີ້ນະ ມັນເປັນຫາງທົດລອງຊື່ໆເດີ ແຕ່ວ່າໄດ້ຜົນຂະໜາດນີ້ແລ້ວໂອເຄລະ. Lawv tag ces lawv npaum li no xwb na, tag nrho yog 20 kis lus xwb na. Muab los kua tau tas zog na, yeej lawv ntau kawg nkaus li thiab. Tau li no los lam yuav li no na, xyoo tshiab mas yug dua. Coj peb los saib li no xwb na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej cov caum kuv saib saib kuv cov daiv los mus ces ua tsaug ntau, nej nrog caum thiab nej nyiam nej nrog kuv raws raws saib los na. Xyoo tshiab no kuv mam li npaj tso kom ntau tshaj no loj tshaj no rau peb sawv daws tau saib. Seb xyoo tshiab no ho muab khaws cov noob, ua cov noob zoo zoo los ua tso rau peb tau saib seb ho loj npaum li cas na cov phooj ywg na. Es hnub no coj peb los mus saib me ntsis li no xwb. Tej zaum xyoo no ces daiv yuav tag zuj zus na, muab daiv yuav tag zuj zus ces tej zaum dhau no tos ces yuav laib thaij kev ua daiv tej rau nej sawv daws saib xwb. Dhau no mus ces ntshe yuav sij hawm yuav tag zuj zus ces peb tsuas los saib txij li no xwb na cov phooj ywg. Yog hais tias kuv ho mus ua dab tsi, ua daiv li cas kuv mam li ho update me ntsis me ntsis rau nej sawv daws tau nrog kuv saib ua ke mus na. Hnub no los sib ntsib li no xwb, mam sib ntsib dua.